Адырраҭара «Уарада» иахьа ҳалацәажәоит аиҭагара аус. Астудиаҿы иҟоуп ҳаҭыр зқәу аԥсуа шәҟәыҩҩцәа, апоет Денис Чачхалиа, апоет, аҭоурыхҭҵааҩ Владимир Занҭариа, ашәҟәыҩҩы, ажурналист. Иахьа ҳара даҳҭазар ақәнаган убас Мушьни Таиа-иԥа Лашәриа, уигьы ҳасасцәа реиԥш, иаҳагьы иқәра злаҟоу ала инеиҳангьы аиҭага аус даара аус адиулахьеит, аха ҳиеиҷаҳан, аамҭақәа злаҟоу ала иахьа дааҳмыԥхьаӡеит. Аха ҳаҭыр зқәу сысасцәа, шәара ҳаҭыр ахьшәықәу анаҩсангьы, шәареи сареи ҳаиҩызцәоуп аҟынтәи зҵаарак сымоуп зегь раԥхьаӡа, аҭак зҳәо дсыздырам. Ашәҟәыҩҩцәа, аҵарауаа, еиҳарак ашәҟәыҩҩцәа ус иҟоуп, дара-дара ҵәыкаа рыла еибамхар ауӡом, мамзаргьы цәгьак џьара иаарамхам ҳәа ауӡом. Абри шәара, сара шәахьыздыруа, сахьшәацәажәахьоу, знызаҵәык иадамхаргьы, ҵәык шәыла еибамхац, есымша бзиабарыла шәахьцәажәо, убри зыхҟьазеи, иабантәи иаауеи иара, иаанагозеи ас, иахьа шәахьеиқәшәаз азоуп. Аламыс аҟынтә иаанагоит. Аламыс. Аиеи, избан акәзар, мышқәак рыла сеиҳабуп, дсеигӡоит Вова Константин-иԥа. Гәыбылра дук ҳабжьоуп ҳара ҳхәыҷы аахыс, ахьӡми нас ҳанқәыԥшцәаз аахыс, абрахь Тамшьԥа, Қәашь, егьи ақыҭақәа ҳарҭаауан. Уа зны ҳшәарыцошәа ҟаҳҵон, зны аԥсыӡ ҳкуа, егьи убриаҟара гәыбылрак ҳабжьалеит. Уи ицшәарыцогьы аҿык рыла ибахуеит, аха шәара нас иаҳа шәеинаалозаап. Рыцҳақәа иаҟамгьы, егьи ргәыбылра ҷыда имоуп Денис, избанзар уа ҳаибадырт, уимоу ашықәс ҿыцгьы ҳаицаԥылахьеит уахык убра ашкол аҿы. Аиеи, аиеи. Ус анакәха, нас аиҭагара ус дуӡӡоуп, аҵакы дууп, зегь раԥхьа иргыланы сара абри иахьа атема зышьҭысхыз, ҳаԥсуа бызшәа, ҳаԥсуа сахьаркыратә жәа хәыҷык иахьчошәагьы збоит. Уи нас аганқәа ҭбаауп, уи шәара ибзиаӡаны ишәдыруеит, аха зегь раԥхьаӡа ицәырызгар сҭахуп абри, аԥсшәахьтә аурысшәахьоуп, ҳәарада, аха ацынҵәара ҳаиҭагара ус, убри ишԥаҟалеи, Денис? Даҽа убри аҩыза ашәҟәы авара угылар ҟалоит, убри акәша-мыкәша иҟаз аиниарақәа, аиԥыларақәа, ацәажәатәқәа, амаӡақәа даараӡа ирацәаны иаҵан, избан акәзар, уи анҭыҵуаз ҳара Қырҭтәыла анапаҿы ҳаҟан, зегь рыла, Баграт ахьӡ дуқәа ныҟәигон, ҳәынҭқарра усуҩын иара. Иреиҳаӡоу асовет апрезидиум хантәаҩысгьы даман, аха иара еицырдыруа ашәҟәы зҩыз дрылахәын ари аԥсуара, интеллигенциа рыхьчара азыҳәан ҳбызшәа, ҳдоуҳа ирҩызгьы, аха уигьы рхашҭуамызт уи гәазҭашаз ауаа, убри аҟнытә даара дацәшәон иара абри аҭыҵра иҭыҵраны ишыҟоу. Ихьчарц иҭахын. Аиеи, ихьчарц иҭахын, абри заанаҵ шьоукы рдырыр, иара иԥырхагахар ҟалон. Иқәыргаргьы ҟалон. Иқәыргаргьы, аиеи. Убри аҟнытә сара уахь уаҳа сагәылалаӡом, аха акызаҵәык сҳәоит. Уаханӡа иахьа ҽнынтәарак, уаха хәымҽхан еиҭазгеит ҳәа абриаҟара хәба-фба шыҟалоз еиԥш, адаҟьақәа анеиқәысҵалак, убарҭ адаҟьақәа аасымхны, уаҳа иахьцаз, иахьааз ҳәа, иара ус бӷьыцкгьы сымаӡам сара Баграт итәы, убри аҟынтәи. Иара иҵәахуан, иара Иара иҵәахуан, иара икьыԥхьуан, уи иара иазиуз ҳәа ҳагьалацәажәаӡомызт. Нас уи уара аподстрочник ҳәа изышьҭоу ацәаҳәанҵала уаҿын, нас иара аиҭагаҩ ҳәа иарбоу Симонов иоуп, Константин. Аха сара ацәаҳәанҵала ҳәа Козловски. Козловски акәызма? Еиҳарак Козловски. Симонов иакәӡами, уара? Симонов шьҭа нас аамҭа цеит, даҽак цеит, ҳҳәар ҟалоит, егьиуеит, Симонов ихьӡ акәын аҭахы зуа. Еилыскааит, нас Избан акәзар, уи аледокол еиԥш Симонов дахьчон, иахьагәыдиҵаз. Аха уара уҿы дышԥанеии, Баграт, ушԥалихи? Уара уҷкәынӡамзи усҟан? Мамоу, Баграт илаԥш схын сара. Абас иалҵит, иара зегьы ииашаны еиҿикааит, иара иит, азҳашьагьы ҳзеиҭоуҳәеит ацынҵәарах, иҟалеит аҭоурых аҿы, ԥырхага амамкәа иҟалеит урҭқәа зегьы, аха уи аҭоурых дууп ари шуҳәо еиԥш. Еиҭага Козловски, Симонов нас амҩа ааиртит, егьит, уи аиҭагараҿы сынҵәрахеит, аха Симонов иоуп еиҳарак зыжәҩа иқәыз, ибзиангьы иҟазарала иҟаҵан, аха 75-90% рҟынӡа, уи сара Денис игәаԥхоит ҳәа исҳәаӡом. Уи саҳахьеит. Денис иоуп аиҭага ҟазҵаз, избанзар, ишеиҭагаз инхеит ҳәа. Аподстрочный ҳәа зырҳәоит, аха Денис сахьаркыратәны иҟаиҵо избахьеит, изныкымкәа-ҩымкәа усгьы еицааухьеит, ахаҳәаҩцәагьы ишаны иҳаман, Даур Занҭариа рыцҳагьы дҳацхрааит, егьит. Аха Баграт ипоезиа аагозар, Баграт ифилософиатә лирика иреиӷьӡоу иажәеинраалақәа акык-ҩбак аурысшәахь еиҭазгаз Денис иоуп аоригинал аҟынтәи, то есть абызшәа дырны. Хәыҷык ари аӡырибагарақәоуп, егьиуп ари аиҭагарақәа рҿы, аха Денис еиҭеигаз, сара ааигәа сстатиаҿгьы, иара абри ашәҟәаҿгьы исҳәоит, даара иҳаракуп, избанзар абызшәа оригинал адырра еиҳау егьыҟаӡам. Денис аурысшәахь излеиҭеиго ала, аурысшәа ибзиаӡаны идыруеит ҳәа иԥхьаӡоуп, исаҳахьеит уи сара, Денис иеиҭагамҭа аӷьырак ус ишынхо. Уажәы сазҵаар сҭахуп, Владимир, ухаҵкы, Дырмит Гәлиа ихаан, нас, Дырмит аԥсуа доуҳа ныҟәызгоз, аԥсуа доуҳа, Дырмит дызҿыз ауп ҳәа сыҟоуп, аԥсуа идеиа ҳәа изышьҭазгьы сазхәыцуан, иарбану ҳәа, убри акәын аԥсуа идеиа Дырмит ихаан. Убысҟан абрҭ зегьы данрылагоз аԥсуа жәоума, ажәоума, асахьаркыратә жәоума, аҵараусоума, арккараусоума, ирываргылан далагеит Евангели акәу, иара абри ақьырсиантә адинхаҵаратә литература иаразнак аиҭагара далагеит. Зны-зынла ус ҳҳәоит ҳара, хәыҷык ҳхы ҟәнаҳшьацәоит, ҳлитература ахәанаҳшьо абри аҩыра маҷқәа, аҩыра змамыз ҿыц ицәырҵыз ажәларқәагьы ҳәа ҳҳәоит, аха ҳара ҳҩыра, ҳара ҳҭоурых, уажә Денис ишәҟәқәа иҭыҵуа аҭоурыхҭҵаара иазку иусумҭақәа рыла иубоит. Ақьырсиантә уахәамақәа. Иара аԥсуа бызшәа ус икҿаханы иҟаӡамызт. Уи аҳәынҭқарра дуӡӡа иаркы-иаркы ҳәа ихагылаз аԥсуа ҳәынҭқарцәагьы уи иара аҭыԥ азыԥҵәаны ирыман. Насгьы аԥсуа бызшәала акгьы ыҟамызт ҳәа аҳәара иашаӡам, иҟоуп аҭоурыхҭҵааҩцәа уи шыҟаз, аус шауазгьы зҳәоз. Уи анаҩсангьы иара иаҳа иҵегь ҳааскьаргьы 19-тәи шәышықәса азыҳәан, 19-тәи азбжа азыҳәан Бартоломеираагьы зҿыз ҳҩыра азҵаараҿы ҳлитература ацыԥҵәахақәагьы убра иуԥыхьашәоит усҟан иҭыҵқәаз рҿы. Усҟан ахы кит. Уи уажә зынӡаск жанрла ишаны акгьы-ныҵәҟьа иҟамызт, аха аԥсуа сахьаркыратә литература аелементқәа уаҟагьы иалагахьан. Убыс уантәи иаазгоз уаҩын Дырмит Гәлиа, зегь зымҽхакыз, зегь здырыз, зегь зылшоз уаҩымыз. Ара данааи, абри адинхаҵаратә литература, иаша азыҳәан, даараӡа азҿлымҳара иҭеит, избанзар, иара анцәа дхазҵоз уаҩын, ҳаԥсуа жәлар ақьырсиан традициа ду рыман, Урыстәылоума, адунеи ҳамадахарц азыҳәан ари рҵакы шыӷәӷәаз идыруан азыҳәан, аевангелие иара иредакциалоуп ишҭыҵыз 1912 шықәса азыҳәан. Иара имацара иакәӡамызт, уа аиҭагаҩцәа ргәыԥ еиҿкааны иҟамыз. Уа Дмитри Ҭлаԥс иԥа Ҭмаан ҳәа дыҟан, уа Денис иугәалашәоит. Иоанн Гегиа. Иоанн Гегиа. Аиҭагаҩцәа ӷәӷәақәа ҳаман, ақьырсиантә литература иара аспецифика дырны еиҭазгашаз, иазыҟаҵаз ауаа. Дырмит уи напхгара риҭон, избанзар, Дырмит имҽхак ӷәӷәамзи, ана-ара иахьнагатәыз, иахьаагатәыз, иахьҭыжьтәыз инапы ахьынаӡоз рацәан, еицхыраан. Урыстәыла проект акәын иара, ақьырсианра Кавказ ажәларқәа рҿы аларҵәара, ашьҭыхра, егьи ҳәа. Аха, Денис, ухаҵкы уажәы акы бжьасыргылар сҭахуп, иуҳәарада, дара рпроект акәын, аха ҳара иахьагьы, нас, ҳҭагылазаашьа шаҟоу удыруеит, аҳәынҭқаррақәа рацәаны иҟоуп, акы ҳадгылар ауеит, ҳадамгылар ауеит, аха ҳара убри залаҳхыз иаҳа иаҳзааигәан, дара аурысқәа раԥхьагьы иҳаман уи адинхаҵара ҳазцәырҵхьан аҟынтәи, убри ҳара ҳхалагьы иалаҳхит ҳәа саҟоуп. Уи иҭҵаатәуп. Избан акәзар, ашьхаруаа рыжәларқәагьы зегьы-зегьы зехьынџьара уи аҟәшақәа аман. Аман, аха уаҟа имҿиаӡеит, иҿиеит ҳара ҳҿы. Уи атәы уаҩҵас иаадыруазароуп, уи ҭҵаатәуп. Уи амала, проблемак аҳасабала, темак аҳасабала, хымԥада уи ҳаԥхьа зтәи усуп. Аԥхьатәи усуп. Сара издыруеит, убыс Коран, Аҟәырҟан рҳәоит, Џьулиета Адлеиԥҳа кыр шықәса еиҭалгон, еиҭалгеит, анцәа иџьшьаны иҟоуп, лара лхала заҵәык еиҭалгеит, уа арабистцәа ҳәа иҟоуп, нас урҭ лыцхраауан, нас дрызҵаауан, еиҭеигеит, усоума? Аха Џьулиета лтәы здыруеит официалла, аиеи. Аха зегь раԥхьа иргылан, ирацәаҩны иҿианы иҟоуп абри ақьырсианратә, аиеи, динхаҵара. Убри акыр ианыԥшит, ҳлитературагьы ианыԥшит, ҳәарада, ҳара ҳаиҭагаҩцәа рацәаҩуп, нас аурысшәа ахьеиҭазго усҟак ирацәаҩым, Денис Кьыршьал-иԥа иеиԥш, аха аԥсуа шәҟәыҩҩцәа ирацәаны рҽазыршәеит аԥсшәахь аиҭагара. Иаша азыҳәан, асахьаркыратә еиҭагара аҭоурых, ҳлитература аҭоурых иабжоуп иара, иахәҭагоуп. Аԥсуа сахьаркыратә еиҭагара аҭоурых атәы мҳәакәа инагӡаны аԥсуа литература, милаҭтә литература аҭоурых узцәыргаӡом. Убыс еидҳәалоуп, убыс еимадоуп, еижьрацәароуп, зегьы рыла еибаркуп дара. Аамҭа кьаҿқәоуп, нас уажәы-уажәгьы шәышықәса рыҩныҵҟала абасҟатәи аусумҭа злеиҭагои, изларылшеи уҳәартәгьы џьара-џьара иааџьоушьартә иҟоуп. Иара аԥсуа литература, зқьышықәсала алитература аԥызҵоз ауаа, аҳәынҭқаррақәа, алитературақәа ҳаарацлабыртә, ҳаареиканыртә аҟынӡа алитература аԥаҳҵеит, ус ами? Усоуп. Ҳазцәыԥхамшьо иахьа адунеитә литература антологиа ҟаҵатәуп рҳәозар, аԥсуа литература аҟынтәи иаажәг рҳәар, ҳазцәыԥхамшьо аҩымҭа хатәрақәа, ахьыршәыгәқәа ҳамами? Ахьыршәыгәқәа авторцәа ҳамоуп. Ари иаҳәо ҳмилаҭ рдоуҳатә феномен амч ауп. Џьашьахәык рымоуп доуҳатә феноменк, алитература шәышықәса рыла зқьышықәса зхыҵуа ирацлабыртә аҟынӡа амч азҭаз џьашьахәык ҳалоуп, аҟазара, амузыкатә ҟазараҿы аџьашьахәқәа цәырҵыртә еиԥш иҟазҵаз. Убри аҟынтә, Дырмит Гәлиа, ҳәарас иаҭахузеи, зехьынџьара ахадараҿы дышгылоугьы, арагьы ахадараҿы дгылоуп. Ҽакы ҳаҟәыҵып, аха иаҳҳәап, «Слово о полку Игореве» ҳәа иҟоу, Гочуа ҳәа Михаил ааигәа зыӡбахә ҳҳәаз адырраҭара бзиаҿы, абри аҷкәыни иареи еицхыраан иҟарҵан, 40 шықәса азыҳәан хаз шәҟәны иҭыҵит иара. «Слово о полку Игореве» аԥсышәала иҭрыжьит. Уара иумоуп ҳәа соуп, иҩны исурбахьеит. Иссирны иҭыжьуп абри раԥхьатәи асахьа, ԥштәы рацәала иҟаҵоу асахьа иахьаауртуа, убра абри папиросная бумага ҳәа иҟами, иҵаӷаӡа, убри иҭаршәны егьины убыс иҟаҵоуп, абри Аԥсны иҭыҵит ҳәа узҳәарым, убыс ихӡыӡаан иҟарҵон. Баҟак иаҩызоуп аԥсуа полиграфиа баҟа. Ҳәарас иаҭахузеи, Дырмит Гәлиа, Пушкин, Лермонтов, Некрасов, Крылов, Кольцов, нас Козьма Прутков ҳәа изышьҭаз аԥсевдоним ныҟәызгоз Жуковски ртәқәа агазеҭ «Аԥсны» аҭыжьра даналага, убра рынҵара далагеит еиҭаганы иара хаҭала еиҭеигақәаз. Нас Уасил Аҩӡба иҭижьҭыр, убри агазеҭ «Аԥсны» аномерқәа зегьы еизганы хаз шәҟәны абас идуны. Нас агазеҭ «Аԥсны» алоуп абарҭ аиҭагарақәагьы апробациа ишахысыз. Уи агазеҭгьы абас ашаҩцәа аман иара, араионқәа рҿы, абжьыуаа рҿы, абзыԥқәа рҿгьы ашаҩцәа иман, аԥошьҭа ныҟәызгоз ауаа ирыладырҵәон. Иахьеиԥш ара интернет унақәыӷәӷәан, егьи иубо уҩыза абаҟаз, ҩыза алшара аҟамызт. Аха ивагылаз ауаагьы, нас иара абри аурыс классика, ақырҭқәа Руставели итәы абжьасцәа зшәу аԥхьа еиҭазгаз иара иоуп, нас еилкаауп, нас Мушьни Лашәриа еиҭеигеит, егьит, аха аԥхьа Багратгьы хәыҷык еиҭеигеит. Баграт еиҭеигаз иаҳирбеит зегьы. Баграт ишԥахәыҷу? Хык еиҭеигеит. Ахы инаркны аҵыхәанӡа бырлашла. Бырлашла. Абас еиқәҵоушәоуп ишыҟаҵо. Бырлашла иҟаҵоуп, аиеи, иара. Уи дақырҭшәа ус ибзиоуп ҳәа саҟам. Иаҳҳәап, иара ивагылаз уи аплеиад рыхьӡ ҳамҳәар ҳиашахом, иҳақым. Мушьни Ҳашба иоуп Ҳаџьы Мураҭ аԥсшәахь еиҭазгаз, Толстои итәы. Мушьни Ҳашба. Мушьни Лашәриа иҳәо саҳаит ааигәа ҳанеицәажәоз, уи хҭысны иҟалеит, иҳәеит, иара аҭыжьра, ацәырҵра, Ҳаџьы Мураҭ аԥсышәала ацәырҵра. Избанзар, Мушьни Ҳашба ибызшәа ӷәӷәан, иажәабжьқәа, иповестқәагьы шыҟоу шәымбо. Ани ааԥынра мшқәа раан ихазынами уи уанаԥхьо. Нас Иасон Ҷуҷуа иџьабаа ӷәӷәоуп уи, Артур Аншба иԥсаҭа бзиахааит, абри аԥсуа сахьаркыратә еиҭагара иазкны астатиа имоуп. Даараӡа акритика зиуқәазгьы ыҟоуп, уи имӡакәа иҳәеит, аха рџьабаа ахәишьеит убырҭ убысҟан аиҭагара иалахәыз ауаа. Азиз Агрба аԥсуа театр аҿы иқәдыргылоз еиҳарак иара инапы иҵижьуан, Островски идрамақәа, егьырҭ, Гоголь итәқәагьы даара џьабаа ибахьан. Уи уажә зегьы ирзымдыруазар ҟалоит, аха иара Уара аиҭагара ус ҭуҵаауан, издыруеит. Уи хазы темоуп зынӡак. Платон Шьаҟрыл, Платон педагог дуун, Дырмит дивагылан, «Мёртвые души» аԥсшәахь еиҭеигеит. Анапылаҩыра еиқәханы иҟоуп. Абри исарҳәон ааигәа, Ахра Бжьаниа иҿы иҟоуп, иҵәахуп, ҭыжьтәуп. Аха Михаил Бӷажәбагьы еиҭеигеит «Мёртвые души», «Аԥсы хьшәашәақәагьы» ҳәа, аха еиҿырԥшны макьана иҭаҳамҵааӡац. Уигьы баша-машамызт еиҭазгоз, аха Платон Шьаҟрыл ибызшәа шыҟоу уазхәыц, иара ажәабжь маҷқәа ахәыҷқәа рзы иҩуан, егьиуан. Нас Қьаазым Агәмаа даҿын, Леуарса Кәыҵниа Борис Годунов ацыԥҵәаха еиҭеигахьан, Пушкин итәы, Моцарт и Сальери, уигьы еиҭеигахьан. Пушкин итәқәа. Усҟан, уажә Гена Аламиа, Гәында Кәыҵниаԥҳа иаҿқәоу ыҟоуп урҭ уажә еиҭах Пушкин итрагедиа хәыҷқәа реиҭагара, аха усҟан еиҭеигеит Леуарса Кәыҵниа. Уи изларылшоз џьоушьартә иаан, ҿыц ианалагаз, 15-20 шықәса ашьапы ианықәгылоз аамҭаз. Рбызшәа иаҳагьы еиӷьуп. Нас Баграт Шьынқәба итәы уанӡа, нас Денисгьы акы ахиҳәаақәап, нас Баграт Шьынқәба итәы инаркны арахь ҳааскьап. Сара Баграт Шьынқәба ахь ҳаиасаанӡа, Денис, иаразнак сызҵаар сҭахуп. Сара саԥхьон, урҭ аиҭагақәа зегьы рлашарақәа ирныло, сара зегьы срыԥхьахьеит. Есенин иеиҭагара ауеит ҳәа саҟаӡам зынӡа. Ну, еиҭоугар ауеит, аха уара сануԥхьа абас иаԥсышәан иара. Убри ишԥеиҭоуго, избанзар, шьоукы ҵакыла еиҭаргоит, шьоукы емоциақәа еиҭаргоит рҳәоит, шьоукы еимаркуеит, еиҿаркуеит, анс еиҭоугар, убри шԥаҟалеи? Аметодқәа рацәоуп. Иашан балагеит. Акы, иара саргьы убырҭ среиуан, абри аиҭагашьа амаӡам. Уи уагьаламгароуп. Уи Есенинзароуп. Мамоу, уи Есенинзар акәӡам. Узыхцәажәо, абри ухагаханы уҟазҵо, ари апеизажқәа иара имоуи, Аԥсны ҳахь инхо иҟоуи, уи зынӡак дара еибатәӡам. Даҽа ԥсҭазаара. Адна ажәақәагьы ыҟаӡам. Уажәы иуҳәозар, Не жалею, не зову, не плачу ҳәа. Бериоза, аҵааҵла. Ҳашьцылаӡам. Зегьы џьара ианаҳҵозар, ари иабаига, закәи иара, егьи ҳәа, иаразнак ауаҩы изеилкааӡом. Аха абни аԥсшәа иазгәышьуазшәа убыс ианаалеит, зегьы изыԥхьо, зегьы абри есымшагьы убри ада уаҳа акагьы ҳамҳәозшәа. Уи акы, ҩба, ари иҟами аҷкәынра, иҟами абри аиндаҭларатә емоциагьы, изакәызеи, иҟалазеи, ишԥасылымшо ҳәа, абри аиндаҭлара емоциа ацуп, абри аиҭага ус, иара усгьы. Насгьы уажәы изеиҭазгарыз уажәы аҵн ари еиҭаигахьаз ажәеиԥшь. Еиндаҭлароуп. Уи убасҟак ирҵәыуагоуп иара, ажәеиԥшь аҷкәын хәыҷ дигәыҵакны. Денис, аԥсышәала ашәақәагьы рылихит. Уи сыздырӡомызт. Иԥазаҵә дигәыҵакны днеиуеит, дышьҭхыс, егьи. Игәашә ааимҟьан, иҷкәын дыхьшәашәаӡа дыҟан, дыԥсхьан. Ма ишԥанаалеи иара? Ма ишԥанаалеи? Аԥсшәа ианумало, аԥсшәа даараӡа убысҟан ауп иану, абри амажә еиԥш иукуп, иахьурхалакгьы. Аԥсуа бызшәа зегьы аҳәоит уара. Зегьы аҳәоит, аиеи. Баграт Шьынқәбагьы имҳәеи, убри иазырҳәо дыҟазар, аԥсуа бызшәа зегьы аҳәоит, иҳәеит. Зегьы аҳәоит, аиеи. Иҟоуп уажәы апоетцәа ҩыџьа ыҟоуп. Сара аԥхьаӡа ԥсышәала сзыԥхьаз. Сара зегь рыла еиҳарак иурысыз ҷкәынан ақалақь иааӡаз, егьиз. Аха Баграт аԥсшәа сирҵеит уҳәо саҳахьеит. Аиеи, аиеи, аиеи. Абызшәа бзиа уирҵеит. Зегь раԥхьа Баграт. Уи иҵегьы даҽагьы, даҽа шьоукгьы ацын, егьин, аха еиҳарак Баграт иоуп. Изусҭцәада узыԥхьаз аԥсышәала апоетцәа? Шандор Петиофи. Раԥхьатәи ажәеинраала сара Шандор, Баграт Шьынқәба. Баграт, аҳа. Инамӡаз агәҭакы. Сцон аҩныҟа, амҩан схәыцуа, сан иласҳәарызеи, шықәсык акәым, ма ҩба ракәым, заҟа дысзыԥшызеи, ажәа ҟәандас исҳәарызеи, са санҭало ҳгәара уи лакәымкәан изырҵысуадаз, шьышь наниҳәа, сгара, шаҟа ажәа ссир схаҿ иааизеи, заҟа сҳәарц сыӡбазеи, аҽыуардын шьҭхы сааинеиуеит, шаҟа сыццакуазеи, абар ҳашҭа, абар сангьы. Аха исҳәо сҿамшәеит. Шәырк шхьынҳало амахә гәакьаҿ лыхәда снахьынҳалеит. Ари иара Баграт итәышәоуп ишаҟалаз, аиеи. Сара исгәалашәоит ашәҭ ашәҟәы наасырт, ашәҭ агәылан, аԥсы хыҵхьан еикәарҽы ҳәа, усҟан уа иануп ашәҟәаҿы иаҿырԥшуп ҳәа, аха иара еиҭагамҭоума убри? Егьеиҭагоуп, егьеиҿырԥшуп, егьи аҩбагьы ауп. Аҩбагьы бзиоуп, иара. Абар уажәы хәыцрак салан, иааилагьежьит са сгәаҿы ҳәа. Убри иазкны Баграт ииҳәаз Шьынқәба литературнаи газеҭ иану ихшыҩзцарак аазгоит убри иара иеиҭагашьа, Пушкин ишҟа дхьазырԥшыз. Пушкин ишҟа ихьамԥшуаз дарбану? Дарбану, аиеи. Аԥсуа поетцәа зегьы, аха иара убри мотивациас иеиҭаз. Пушкин зегь реиҳа иеиҭагара уадаҩуп ҳәа Аиеи, абас иԥхьаӡон, иҩуеит. Избанзар? 87 шықәса рзыҳәан, 1987 шықәса рзыҳәан литературнаи газеҭ иеиҭаз аинтервиу аҿы Баграт Шьынқәба абас ала ҳаргәылеихалоит ирҿиаратә лабораториа амаӡақәа. Урысшәала иҟоуп ацитата. Более полувека назад совсем ещё молодым, 17-летним, я впервые ощутил потребность попробовать силы в переводе. Естественно, обратился к Пушкину, к его лирическому шедевру «Цветок засохший безуханный». Потом перевёл «Кинжал», «Эхо», «Вакхическую песню», позже «Кавказ» и другие стихотворения. Самому трудно судить, как справился со своей задачей. Знаю одно без сомнения. Пушкина, стих которого так ясен, прост, прозрачен, переводить труднее, чем кого бы то ни было. Видимо, причина этого в высочайшей языковой культуре каждого пушкинского творения ҳәа. Абас ахәшьара иҭеит иара. Нас абара иара даараӡа зеиҭагара уадаҩу абзиабаратә жәеинраалақәа, абзиабаратә цәаныррақәа ирызку руак. «Я пережил свои желания» ҳәа, нас, ссирк ами, ари хәыҷуп. Своей мечты. Абас ишеиҭеигаз. Остались только мне одни страдания. Ааи, сҭаххарақәа схызгеит, иӡит, сацәыхьшәашәеит сгәы зызхьуаз, агәаҟрақәа сымҩа хыҵит, сгәы ҭацәит, уи ауп инхаз. Слахьынҵа акәзар, ԥшатлакә лақәцәгьала, ишәҭуаз арканӡеит сҿара, саӡәуп, сыҟоуп лахьеиқәрала, сыԥшуп, иааирушь сыҿҳәара ҳәа. Уара, Иура Лакрба иажәеинраалақәагьы еиҭоугахьеит, ус ами? Мап. Мап? Са срыԥхьоит иахьа хәлаанӡа иажәеинраалақәа, џьара-џьарак иара схатәы рҿиараҿгьы ианыԥшуеит. Сара схаҭа нацәахыла уаҩы исырбартә сыҟоуп, аха мамоу, аха абри Иура иаԥхьатәи, раԥхьатәи иажәеинраалақәа реизгақәа анҭыҵуаз, ашықәс иақәыршәаны «Алашара» ажурнал аауртыр, иубоит зегьы заҟаҩы иҿырԥшуаз. Аиеи, избан акәзар, убриаҟара иаԥсуан дара, ҩныҵҟала, доуҳала, егьила, дарбанзаалакгьы иҭахын, уара абри ԥсышәоуп, егьи, аурысшәа. Есть на Бзыԥ поворот знаменитый. Аиеи, да, абни аԥсышәала исырцәажәо, сырцәажәап ҳәа дарбан Ихаҭа ԥсышәоуп, аиеи. Ну, Баграт Шьынқәба итәы анаҳҳәа, нас ҽа темак ахь ҳаиабгаанӡа, Пушкин, нас Петиофи итәы иҳәеит, Гиоте, Иома, Руставели, ацыԥҵәаха, Бараташвили. Бараташвили Николоз. Ақырҭшәа аҟынтәгьы рацәаны еиҭагоуп. Блок иажәеинраала «Незнакомка» ссиршәа еиҭеигеит аԥсышәала. Да. Ааигәа имшынҵақәа срыԥхьон Баграт Шьынқәба. Абри Блок иажәеинраала «Незнакомка» аиҭагара салаган, исықәымҿиазшәа збан, наҟ иқәсҵеит, иҳәеит. Нас сҩымҭақәа, снапылаҩырақәа сшрылаз еиҭасԥыхьашәан, саахан, иҳәеит, слатәан, абри исықәҿиазшәа збеит, иҳәеит, егьит, иҳәан, дахцәажәоит иара. Иссиршәагьы иалҵит иара, имариаӡамызт, ани акалашәа иоуп, иара асимволизм абаҟақәа ируакуп. Нас иџьоушьаша уи аподстрочник ахархәара лоуп, аха Верлен итәы ҳгәаламшәо ишеиҭеигаз, уигьы абра џьара иссануп Верлен итәы, уи ус аиҭагара мариаӡамызт, аха иара иқәҿиеит, абар, ажәҩан ҵәыуоит аҳәҳәыҳәа, иҵәыуоит са сыгәгьы, нас агәы зырлаҳәыз ҳәа иҟоузеи, мап, акагьы. Кәаԥ-саԥ ргоит ахыбра, иқьыԥ-шәыԥуеит ақәа, акгьы иалшом аҽхьыкра, иҭаӡыӡоит игәынқьуа, агәы ҵәыуоит, иаҟәыҵӡом, гәырҩоума изхәаҽыз, мап, уи аӡәгьы издырӡом, ақәа акәхап изҿыԥшыз, иҟам гәыхьк, гәынхарак, агәы ҵәыуоит уеизгьы, изахьҵәыуаша ахьыҟам, иарҵәыуоит иаҳагьы. Сара саԥхьон «Буря мглою небо кроет», Вова, уажә уеиԥысҟьеит, аха убри еиҭазгар сҭахын сара аԥсышәала, нас аԥсышәала иҟаз аиҭагақәа срыхәаԥшуан, аха иара Ҷыҷыкәа Џьонуа еиҭагоума иҳамоу? Убри убыс иҟоуп, уара, еиӷьны еиҭагашьа амшәа, анс сҳәеит, арс сҳәеит, уаҳа еиӷьны иузеиҭамгозшәа збеит. Ана атәас сҳәеит, цәқәырԥаҵас ҳәа. Баԥхьа, баԥхьа. Асыҭәҳәа имаҩны жәҩан аҿыҩуеит. Ана асуеит цәқәырԥаҵас, зны шәарахҵас иҟауҵәыуеит, зных икьасуеит уи хәыҷҵас, зных аҩныжә ахыб иахыҩуеит, иазыҩуеит амҩа иқәхаз ҽуаҩҵас. Еиӷьны аиҭагашьа амоушәа збеит аԥсшәаҿ уаҳа ыҟамызшәа. Ашьҭахь еиҭеигеит Владимир Аҵнариа, Таифгьы иҽазикит, ихьынӡаздыруа. Аха уи еиӷьуп, урҭгьы бзиақәоуп, иҳаракуп даара, Ҷыҷыкәа ираԥигеит, уи абни ԥхьан иуҳәаз агәалаҟазаара анимоу дақәшәан еиҭеигазар акәхап, насгьы иаргьы ажәа зҿаз даараӡа иҟаза думыз, егьимыз, Ҷыҷыкәа Џьапуа еиҭеигаз. Абри иҳәатәуп, Иван Ҭарба иоума, Шьалуа Ҵәыџьба иоума, Қьаазым Агәмаа, Гьаргь Гәыблиа, Алықьса Џьонуа иоума, Кьыршьал Чачхалиа, Нели Ҭарԥҳа, Платон Бебиа, Кәымф Ламиа, Кәасҭа Герхелиа, Борис Гәыргәлиа, Витали Амаршьан, рызегьы Таиф итәы сҳәом, Таиф ассирқәа еиҭеигеит, Таиф Фет итәы, Тиутчев итәы аиҭага бзиаӡақәа имоуп, иара Пушкин итәгьы имоуп. Антологиа ҟаҵатәуп, Вова. Антологиа ахшыҩҵак. Убри ҟамҵаӡакәаны, убри аҩаӡараҿы ҳҟалоит. Антологиа ҟаҵаны, убри ақьаф ҳәа иамоу зегьы алхны егьины, нас убри иазҳауа, иазҳауа ицоит. Даара иаҭаху усуп, аха абни, ишԥаласҳәари, иреиӷьӡоу зегьы абри иӡбахәгьы ҳҳәап ҳәа акәымкәаны, уажәы Уажәы зегь рыхьӡ шәҳәар шышәҭаху здыруеит, аха сара ари аиҭага ахаҭагь хәыҷык ҳалацәажәар сҭахуп. Избан акәзар, абри Пастернак цәгьала бзиа дызбоит сара, иара иҩымҭақәа, «Доктор Живаго» зегьы-зегьы ихагахан ианаԥхьоз, убысҟан сзамыԥхьаӡеит, иамуӡеит. Нас шәынтә раара саԥхьахьазар ҟалап, аха иара дкаамеҭуп, уара, иара даныҩуагьы дкаамеҭуп, данеиҭагогьы дкаамеҭуп. Абри са исзеилымкааит, шәара, ҳҳәап, шәара шәԥышәа аҟынтәи аџьабаа рацәаны ижәбахьеит, ирацәаӡаны еиҭажәгахьеит. Ианеиҭоуго, уара ухазы иалухуама ихадоу, мамзаргьы иара канонқәак амоу, џьара ԥҟарақәак амоу аиҭагара аус, Денис? Исыздырам, аки-аки еиԥшӡам ари, аԥҳәыс иага ахшара лоурагьы, разнак илҳәоит, зегь лдыруеит, абри иишьа абас акәын, еизҳашьа абас акәын, егьин ҳәа, убысшәоуп аригьы шыҟоу. Зынӡак еиԥшӡам, иҟоуп имарианы иааиуа ыҟоуп. Ажәеинраала ахаҭагьы, аиҭагагьы иара ус убри аҟнытә сызбаҳәом. Уара, Вова, Иара Пастернак ихаҭа зыӡбахә бымоу абас иҳәеит: «Отношение между подлинником и переводом должно быть отношением основания и производного, ствола и отводка. Он должен быть плодом подлинника и его историческим следствием», ҳәа абас дахәаԥшуан Пастернак. Аха уи иара ииҳәоз, иара иҟаиҵоз зегь сеидру, уи ус иҳәеит, иара аха нас даараӡа, уаналагалак даараӡа даԥырҵуан оригинал зны-зынла. Даараӡа, аха ианыссирхоз, абри, Фауст шԥеиҭеигеи? Галактион Табиӡе итәы «Синий цвет, цвет небесный, синий цвет, полюбил я с давних лет». Это невозможно, ари, ну, убриаҟара иссируп. Он мне в детстве означал синеву иных начал. Иҟоуп аиҭагаҿы, аиҭагаҩ данаиааиуа. Уарада шԥаҟоу, уарада? Уарада атәы уҳәап, аха Баграт Шьынқәба ани имаҷаҳшьаз иара иеиҭагамҭа Шоҭа Русҭавели иҟынтәи иҟаиҵо, уи Шоҭа Русҭавели иеиҭагашьеи ари ишеиҭаигаз, насгьы убри еиԥш аформа алихит, иаҳа иуадаҩыз. Уажәы, нас, аҽырҩраҿы ус акәхап ишыҟоу, аҽқәа еиԥшым, аха иақәтәоу, иалихугьы акы ыҟами? Убри аҟнытә Баграт Шьынқәба иеиҭагамҭеи кыр еиҳауп оригинал аасҭа, кыр еиӷьуп. Еиӷьуп. Убри аӡәгьы сымаимкаат убра. Сара абри иаҳҳәап, аиҭагаратәы анаҳҳәа, Инна, ҳәарас иаҭахузеи, абри Мушьни Лашәриеи Никәала Кәыҵниеи Алықьса Гәыгәуеи реиҭагамҭақәа ртәгьы азгәаҭатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Мушьни Лашәриа аиҭагара, ари иаҳҳәап, џьоукы-џьоукы Платон Бебиагьы еиҭеига, «Медный всадник» еиҭеигеит, егьит, зегьы аџьабаа рбахьеит, аха Мушьни Евгений Онегин агәаӷьра цәгьан, ус ами? Зныкымкәа, ҩынтәымкәагьы иҭижьт иара ианеиҭеига ашьҭахь. Нас «Онегинская строфа» ҳәа акы амоуп иара, 14 цәаҳәа рыла ишьақәгылоу. Уи иҭаршәны, уи џьара иҭагәҭасыр ҟалоит, џьара нас идеалла еиҭагашьа амаӡам. Са иҭысҵаахьеит абри Евгений Онегин егьырҭ абызшәақәа рахь, егьи абри еиуеиԥшым абызшәақәа рахь иахьеиҭаргахьоу ишахцәажәо, аха уи иқәҿиақәаз, иара иахьилшаз, иахьыҟаиҵаз, иахьцәыригаз даара акраҵакуан. Нас Мцыри еиҭеигеит Лермонтов итәы, «Демон» еиҭеигеит, ну, «Гайавата» ҳәа Лонгфелло ипоема еиҭеигеит, даара аԥхӡы азкеиҭәахьеит асахьаркыратә еиҭагара. Иара Пушкин иажәеинраалақәа абни «Я вас любил, любовь ещё, быть может» ҳәа иҟоу фҩык раҟара еиҭаргахьеит аԥсуа поетцәа. Баграт еиҭеигахьеит, иара Мушьни Лашәриагьы еиҭеигахьеит. Исгәалашәом уажәы, аха убыс Константин Симонов иажәеинраала «Жди меня» хәҩык еиҭаргахьеит. Абри аинтерес зҵоу акоуп, убри мацара изкны астатиа уҩыртә иоуп. Еиҭах антологиа аҭахуп. Абыржәы уара абри иануҳәа нахыс сыҩны сбиблиотекаҿы антологиа иқәгылазҭгьы, ицәырганы исырҿыцуан абри. Уи, Денис, уара уалагар акәхеит, аидеиа уара иутәуп. Вова итәуп. Вова итәума? Аиеи. Вова итәуп, Вова идыруа. Вова издыруеит ари. Гена Алами итәы ҳҳәароуп, избанзар апиесақәа, Шекспир итәқәа роума, Грибоедов итәы «Горе от ума» шԥеиҭеигеи? Иқәдыргылахьеит. Уажәы Пушкин итрагедиа маҷқәа дырҿуп. Да, егьықәдыргыларан иоуп, руак иарбан сгәалашәом, Ҟасеи Хачигогу лҽазааҵара даҿуп, Пушкин итрагедиа маҷқәа. Уи дара ҳаԥсуа поетцәа ҿарацәагьы рыхьӡ ҳҳәар ахәҭоуп. Анатоли Лагәлаа иоума, Гәында Кәыҵниаԥҳа, Гәында Сақаниаԥҳа еиҭаргахьоу аурыс классика мацара акәымкәа, егьыс имаҷӡам. Ԥхьан Нели Ҭарԥҳа лыӡбахә ҳҳәон, «Маленький принц» лоуп еиҭазгаз. Аиеи, уи зегь зышьҭоу ашәҟәы. Ихазынами иара, зегь иаабо, Екзиупери итәы. Ас шаҟа хкы ҳгәаламшәо, Никәала Кәыҵниа иӡбахә ҳҳәеит, Тургенев ибзиабаратә повестқәа зегьы еиҭаганы иҭижьхьеит аԥсышәала. Уи рацәаны «Ася, иҭимыжьыцгьы ауп, иара иԥсы ҭам, аха. Аа, даҽакгьы схахьаз. Аԥсуа аиҭага абиблиотека ҳәа ҟаҵаны, хаз шәҟәны, аха абри аҩычара еиԥшны, ари адәахьы уахьахәаԥшуа, иара асахьақәа шыҟаҵоу астиль ала еизааигәаны, сериа ҳасабала. Сериа ҳасабала. Абас. Насгьы аиҭага данаԥхьо ахәыҷы аҵаҩы еиҳарак агәыбылра инаркуеит, избан акәзар, урҭ урысшәала дрыԥхьар, ари аԥсуа иаҳа ибжьахоит, ҳәарада, уи шаҟа иарбан бызшәоу рацәаны дахьаԥхьо уахь дагоит. Абыржәы уаҳа зҭахым, данқәыԥшу, ахшыҩҵак бзиаҿ ҳааит. Аԥсуа шәҟәыҩҩцәа аҵара змоу уаауп зегьы. Зегьы аурысшәа бзиаӡаны ирдыруеит. Дзаԥхьари уажәы аԥсуа Есенин иажәеинраалақәа, Есенин ихаҭа урыс бызшәала, ибызшәала ииҩыз атом иполкаҿы иқәгылазар? Уи ашәҟәыҩҩы, аха сара аҵаҩцәа сырҿуп. Аха сара сызҿу ари, ишԥабасҳәари, абас даара ихадоу ахырхарҭаны иаасырԥшуеит. Оригинал ма зынӡак еиԥшзароуп, мамзар еиҳазароуп. Избан акәзар, уаҳа ишьҭысхӡом, изышьҭысхуеи? Сара дна ԥсышәала иҩуп ҳәа мацара. Сара сымоуп оригинал аҿы, аурысшәа бзианы иаадыруеит зегьы. Убри изаҳдырыр акәузеи, еиҳа аурысшәа бзиа, аԥсшәа еиҳа ибзианы иаҳдыррами, Денис? Ну, нас ус иҟаҵа. Аамҭа ас иҟанаҵеит, са ишысҳәаз. Аамҭа иҟанаҵеит, убри ауп. Иԥсышәымзароуп убри аҟнытә, ара аԥсшәа аҟнытә аиҭагара, ари аҭакԥхықәра кырӡа еиҳауп. Еилыскааит, аха уи, Денис, ухаҵкы, ус ибзиаӡаны еиҭазго рымацара ҟалашьа амаӡам, урҭ анҭгьы ҟалоит, арҭгьы ҟалоит, антологиаҿы уара иуҭаху анҵа. Мамо, мамо. Инна, уажә иаҳҳәап, Денис ииҳәаз ахшыҩзцара иацҵаны. «Преступление и наказание» зегь ҳаԥхьахьеит, ашкол аҿгьы иаҳдырҵон, егьиуан. Шаҟа иӷәӷәоу аԥсихологиа, аԥсихологизм аҵоу асиужетгьы, афабулагьы шыҟоу. Алықьса Гогәуа еиҭеигеит. Алықьса зегьы еиҭеимгаӡеит, иахьынӡаздыруа ахқәа еиҭеигеит, аха агәаӷьра цәгьан, аха иара Алықьса Гогәуагь Достоевски дызлеиԥшқәоу рацәами, психологиала, философиала, бзиа дагьизааигәоуп, бзиагь дибоит. Достоевскираа, Фолкнерраагьы ирзааигәоу доуҳала уаҩуп, убри ауп изиқәҿиазгьы. Ус акәымкәа, уалбагас исықәуп ҳәа уалагар иалҵӡом. Нас «Белые ночи»-гьы ссируп иара аповест Достоевски итәы, уи шеибгаз еиҭеигеит. Алықьса Џьениа Паустовски Аԥсны иазикыз ажәабжь ссирқәа ами? «Бросок на юг»-гьы, нас «Где нашли золотое руно» ҳәа имоуп, очеркқәа имбац. Убырҭ зегьы аԥсы хаҵаны Алықьса Џьениагьы еиҭеигеит. Џьума Аҳәба, Чехов иажәабжьқәа реиҳарак еиҭазгаз иара иоуп. Хәыхәыт Бӷажәбагьы еиҭеигеит. Значит, «Смерть чиновников», урҭ иаақәаз, аха Џьума «Скрипка Ротшильда»-гьы еиҭеигеит, егьыс ирацәоуп еиҭеигаз, Џьума ибызшәа ӷәӷәамыз, Чехов итәқәа еиҭеигеит. Сарион Ҭыркьыл Хлебниковгьы деиҭеигахьан, иџьоушьаша. Хлебников дшеиҭеигаз аӡәгьы издырӡомызт, анцәа иныҳәаша Славик Бигәаа «Алашара» абиблиографиа ҳазҭижьын. Иашан. Иааныз зегьы-зегьы ахьану ҳаирбан, сахәаԥшуа шнеиуаз, Сарион Ҭыркьыл, Велимир Хлебников, ма бзиа дышԥаабо зегьы. Убри ашәҟәы смоур ҟалаӡом, абааԥс, иухаумыршҭын. Зегь акоуп, ажәа шәымасымкыр сгәы иауӡом. Денис, уара угәы хырҷоуп, ҳәарада, уара урысшәаладагьы егьырҭ абызшәақәа рҟынтәи урҭ зегьы-зегьы унапы рылакуп, Москва унхоит, аҭҵаарадырра унапы алакуп, даара. Сынхаӡом, амала уи уаб ажьеит. Уара аҩызцәа рацәаҩны иумоуп, Владимир Константин-иԥагьы усоуп, аха ашкол иҭоу, изызҳауа, сара саныхәыҷыз аԥсышәала саԥхьон, Фазиль иҳәан еиԥш, акагьы сԥырхагамызшәа збон. Аиеи, убарҭқәа зегьы. Убри аҟынтәи, нас, аԥсуа бызшәа ахьчоит ҳәа сгәы иаанагоит, аиҭага. Иарҿиоит. Иарҿиоит. Владимир, ухаҵкы, уажәы сара аӡәы дуцәыбжьахар ҳәа ушәаны, уқьҭаԥ кны уахәаԥшуеит, издыруеит, аха уалацәажәар сҭахуп нхыҵтәи ҳашьцәа рлитературақәа урҭгьы. Ааи, аха Денис ихаҭа изыҳәан изҳәаӡом, са исҳәоит, Блок итәы, «Скифы» бымдыруеи? Аиеи, аиеи. И он, и нас, нас тьмы, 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 попробуйтесь, сразитесь с нами ҳәа бзиа ишԥазбо, санстудентыз саԥхьон, аԥсшәахь еиҭеигахьеит ишеибгоу. Уи имариаӡам. Ҵҩа ҳамам ҳарҭ акы ҳацәшәартә, ҳаидыслап, шәааи, уаҩ днымхац иаҳҿагылаз, ҳаскифцәоуп ҳарҭ. Да. Уара ухаҭа уантологиоуп, Денис, ухаҵкы. Егьи 12 ҳәа иҟоу аблок итәы Таиф Аџьба еиҭеигеит апоема. Уи абри зынӡаскгьы ус ираԥсуеит. Уи абзиабаратә, еротикатә моментқәагь шыҟаз иԥшааит аԥсуа бызшәаҿы, иԥшааит иашьашәалаз. Иашан. Амоментқәа иԥшаан, ирхәмарны, алаф ацны, 12 аԥсшәахь еиҭаганы иҭижьхьеит, аха ҳара иҳахьуа уиоуп, ирызнагаӡам, азнагашьа ҳақәымшәо, аларҵәара амаӡам. Ну, Нхыҵ Кавказаа рзы иаҳҳәои, Нхыҵ Кавказаа артқәа, асовет аамҭа азыҳәан ажурнал «Алашара» шамахамзар номерк ҭыҵӡомызт, Нхыҵ Кавказтәи ҳашьцәа рлитература, ражәабжьқәа, рповестқәа, ражәеинраалақәа, рпоемақәа анымлакәа еиҭазгодаз. Ҳаҷкәынцәа ракәын, ашәҟәыҩҩцәа, аԥсуа шәҟәыҩҩцәа ҿын, даргьы еиҭаргон. Даргьы, ҟабардақәа роума, абазақәа ҳашьцәа роума, еиҭаргон. Иаҳгәалашәоит, Џьамаладин Лаҩыцә иоума, иара Чикатуев ҳәа иҟаз Михаил ара даауан, Гәлиа ипремиа зиоузгьы еиҭаганы, иҩымҭақәа еиҭаганы иаҟаҳҵаз коллективла еиҭаагаз ахьӡми, аӡәы зегьы иҳадын, 12-ҩык раҟара иҳадын, зегьы иҳалшоз ҟаҳҵан, ашәҟәы ҭҳажьын, Гәлиа ипремиагьы ианаршьеит. Нхыҵ Кавказ адыгацәа роума, егьицәа роума, Даӷьысҭанаа рпоезиа, Расул Гамзатов иара ихаҭагьы Дырмит Гәлиа иажәеинраала изикит, Баграт изикит. Мхцы Қьрым дҳамазароуп. Мхцы Қьрым ассирқәа имамыз, ара даауан, уи иажәеинраалақәак еиҭагоуп. Ажурнал «Алашара» иагәылаԥсоуп убри зегьы. Нет на свете тебя, о страна Абазиния. Но тебя всё равно я придумаю сам. Ҳашьцәа ауаԥсаа ражәеинраалақәагьы маҷӡамкәа еиҭагоуп. Генагьы еиҭеигахьеит, Косҭа Хьаҭагәыров итәқәагьы. Насгьы угәаламшәо, арҭ Нхыҵ Кавказтәи ҳашьцәа ирызкны аномерқәа ҭыҵуан, егьиуан. Хазы иҟаз аномерқәа. Аиеи. Иашаны. Ҳаџьы Мураҭ Ӡуцаҭи иҩымҭақәа еиҭаргон, Алықьса Гогәуа. Шаҟа ибзиаз, убырҭ зегьы уажә иаацәырганы, ҿыц еиҭаганы, даҽакала, ус, еидкыланы, уаҩы иҭижьуеит, избанзар ари ҭынхоуп. Денис, уара уажәеинраалақәа, уара урысшәала ажәеинраалақәа уҩуеит, уара уажәеинраалақәа уара еиҭоуго, мамзаргьы ҿыц уҩуа, иаҳҳәап, «Юность, истовые годы, неуёмный родник, твой счастливый и гордый, я смотрю боевик». Ианбоуҩи, иугәалашәома? Аиеи, аиеи, уи, мап, сара исҭахуп еиҭазгарц уажәшьҭа, ус, ишԥабасҳәари, сеиҽырбоит, срыдҽырбалоит ус еиԥш иҟоу ажәеинраалақәа, ицәгьамкәа абри адомбеиқәа ртәы, ахәарцкьи еиҭаганы уара иуаҳауаны егьины, убра убыс иқәманшәалахаз цәаҳәақәак ыҟоуп. Шли к водопою. Да, уи иааидкыланы изыҟамлеит, аха даараӡа абас амц Зубры шли к водопою. Только где-то река. Ари сыстудентны изҩыз жәеинраалоуп. Сара саԥхьахьеит убарҭ адомбеиқәа ирызку, 19-тәи шәышықәса алагамҭазоуп ҳәа соуп асахьа ианындырҵәо, ҭаацәала, ҭаацәак убри аҵыхәтәантәи аҭаацәара анындырҵәо. Иугәалашәозар иара ажәеинраала, угәалашәома? В день весенний и хмурый, в полудневном часу мне привиделись зубры в Авадхарском лесу. Каменистой тропою по карнизу скалы шли они к водопою, как простые волы. Но себя я на слове тут же должен поймать, в зубрах пуще воловьей я угадывал стать, в зубрах норов отважней и размашистей грудь. Только это не важно. Только в этом ли суть? Край небесный зазубрен книзу зубьями гор, шли бесшумные зубры, как давнишний укор тем, кто ради забавы или со злобы какой, в общем, стали неправы перед чьей-то судьбой. Зубры шли к водопою, Только где та река, что была им родною, хоть была и мелка? Галька стынет в лощине, вдоль утёсов крутых, нет реки той в помине, как изубров самих. Лес сосновый заполнит завезённая тварь, да никто не воротит тех, что жили здесь встарь. Мне привиделись зубры, мне приснились они, просто отсвет каурый был в бору у весны, просто мне захотелось рощам зубров вернуть, словно в них лишь имелась этой местности суть. Ссируп. Фазильгьы даараӡа иӡыригахьеит аԥсуа поезиа. Дырмит Гәлиа иажәеинраалақәа Фазиль еиҭеигахьеит хәбаҟа. Џьашьахәшәа еиҭагоуп акьаҿқәа. Ушьни Лашәриа илирика Фазиль еиҭеигаз ӷәӷәоуп даараӡа. Гена Аламиа иажәеинраалақәа еиҭеигахьеит Фазиль. Акы, аха ибзианы еиҭеигеит, даара. Абызшәа даара ашәарҭа иҭагылоуп. Зны-зынла акгьы ахьӡом, уара уи анцәа ҳаиқәирхазар, абызшәагьы ус иҟаӡам. Бызшәа реалтә цәырҵроуп ари ианыз, еиқәзырхақәо ируакуп аиҭагара. Ԥшьоу аҩыра Дырмит дназлагаз инаркны, иахьагьы убри иахьҭҳажьуа бзиоуп, избанзар ҳауаажәлар ааӡоит. Ҳуахәамаҿы иаԥхьоит аԥсышәала, ус ами? Аиеи. Уи акыр иаԥсами? Даараӡа иҭабуп, ҳаҭыр зқәу сасцәа, ҳара аиҭага аус ахы ҳкит аҟароуп, Денис, уара иуҳәан еиԥш, мап ҳцәызкуа акырынтә ҳазыхынҳәуеит, уажәазы абзиара зҳәара ҳҳәап. Аиеи, агьама анышәба, иаразнак инҵәеит сҳәеит, аиеи, аха иара аиҭагара ус нҵәаӡом, аиҭага ус акәу, ҳсахьаркыратә ҳсахьажә акәу, Анцәа аԥҵәара, Анцәа анҵәара рықәумҵан, иҭабуп идуӡӡан иахьа шәахьааиз. Владимир Аҵна ари иаҳхашҭит, Ҳаинрих-Ҳаине оригинал аҟынтәи анемец бызшәа идыруан иазхаша, аԥсшәахь еиҭаган, алирика хаз шәҟәны иҭижьхьеит. Анемец бызшәа аҟынтәи. Иҭабуп, Борис Амҷба англыз бызшәа аҟынтәи еиҭеигақәаз ыҟоуп. Бернс. Бернс. Иухашҭада ҳәа сизҵаарц акәын, аха иара иахьигӡеит. Шекспир исонетқәа. Абзиаразы. Ҳазлаҽхәаша ҳамоуп.